Saluton al ĉio, jen ni vodia via diaĉo. Hodiaŭ mi intencas iri al la domo de mia amiko Dejlo kaj ni simple festos halivenon kiam ni estos tie. Estos pluraj esperantistoj, mi kredos, sed ne estos granda grupo. Mi simple iros por festi, kune manĝi, babili, bubiĉi kaj diboĉi kaj tiel plu. Ni vidos, verŝajne ne tiom multe da ekscitaj aferoj okazos, sed ni vidos. Kai evidente mia kato tre ege ŝatas ĵus la vita investaĵojn. Rigardu ĉi tion. Tie ĉie estas haroj. Jes, mi filmas vin kato. Vi ne devas timi. Rigardu, estas haroj tie, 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 tie. Kaj nun por la plej interesa afiŝo de la tago. Kaj tie, kaŝite en la banejo, estas la edzino, kiu spektas kvazaŭ iu fantomo el iu japana horora filmo. Kiu estas la tre bela virino? Kiu estas? Kiu estas? Mi estas. Do ni ĵus alvenis al la kvartalo de mia amiko kaj ni devas piediri eble 10 minutojn por atingi la domon de la amiko. Saluton hundoj! Ĉu vi sentas mian mankon? Aŭ ĉu vi simple volas, ke mi gratu vin aŭ karesu vin? Jes! Vi ŝatas tion, ĉu ne? Hello, saluton! Kiel vi? Ĉu vi estas bona hundo? Ĉu vi volas montri al mi vian pugtruon? Jes, evidente. Do la manĝaĵo komencas veni kaj rigardu al ĉi tio. Estas fingroj manĝeblaj. Kaj tie? Oh, ok, bone, bone, bone. Oh, saluton, Dejlo! Kiel vi? Kiel vi? Oh, fek! Oh, fek! Oh my god! At least half. Oh, fuck, mine have us hard on. Saluton al ĉiuj, mi estas tre diabla Ivo Dia. Mi estas fantomo, ĉar mi forgesis kostumon, do. Give me and then Jerry goes via Sanon. Ĉi tio malfaciligas la manĝadon de ĉokolado. Ho fek, estas ege varme. Ege varme. Do ĉiuj estas ekstere kaj simple manĝas kune kaj festas do nun mi volas eliri kaj montri al vi la festeton kiu nun okazas. Kaj rigardu al ĉi tio. Trojo fariĝas vera diablo. Fek al vi! Fek al vi! Ho, via kapo estas tiel seksalloga. Svelta! Tre svelta! Kaj ho, fek edzino. Kaj jen la manĝaĵo estas sufiĉe bona. Ni havas salaton, fekaĵon, kaj balon de alkoholaĵo. Kaj kompreneble estas Chris ĉi tie. Neniu vere ŝatas ĝin, sed ni invitas ĝin pro tio, ke ni devas. Ho, fek, ne! Ĝi denove havas la pafilon. Mi devas moviĝi. Nun ni devas paroli kvazaŭ ni estas prezidantoj. Do kion vi opinias pri ĉi tiu festo? Nah, fek! Je, kaj ĝi intencas pafi iun. Espereble ne mi. Fek! Kaj jen la Dejlo. Dejlo, ĉu vi havas iun tre profundan? Fek! Do evidente ne. Vi ne havas ion tre profundan por diri. Massaggio. Edzino, massaggio. And I'm like, are you fucking serious? So I sort of mi vivas in plezuro. Mi nur bezonas vinberojn. Falegitajn en mian buŝon. Kia kolofaro? Kia kolofaro? Kia kolofaro? Movu, movu ĝin por mi, knabin. Movu ĝin por mi, knabin. Movu. Jen kio okazos. Mi kaj ĝi ne ŝatas unu la alian. Do, ni paŝas... Ni paŝas kvar paŝojn. Kaj tiam ni turniĝos kaj pafos unu la alian per niaj tre bonaj papiloj. Do, ĉu vi estas preta? Unu. Do. Do. Tri. Tri. Kvar. Kvar. Kvencu. Vi maŝis tro for, mi ne povas filmi vin. Okay, ĉi plie, ĉi plie. Malgrandaj paŝoj. Okay. Tri mal... Kie estas la lia? Estas tie... Oh, mi vidas...
mi ne scias kie. Okej, trove. Sed ĉipoj tri paŝoj. Okej. Pli malgrandaj. Du, tri. Petu. Ĉu mi? Ne, mi eĉ ne celis min. Ah, damne. Unu, du, tri. Petu. Oh! Uno, due, tre, comenzo! Oh! Devo! Tre inoi! Vino ci tiro! Vero! La tua! Questo è captito! Oh, ne! Ci tiro! La gitaro! Yes! Oh! Wow! Vi ponardas min! Ah, wow. Do, mi ŝvitas multe. Mi kredis, ke tio estas la fino de la filmo. Se vi ŝatis ĝin, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon. Se vi ankoraŭ ne abonis, ke mi vidos vin en ĉiuj en la veranta filmo, kaj se vi ne estos tie, ni du pafos vin. Komencu!